Ma reaalselt ei mäleta, millal mul vlogis viimati nii fashion outfit oli lihtsalt. See on parim at home outfit, millega ma veel kunagi siin vlogides esinenud olen. Nii et round of applause mulle palun. Täna on, mitmes täna on, 29. august. Tänane to-do list on ära triikida mõned riided, sellepärast, et need on nagu, ma tavaliselt kunagi ei osta neid riided, mida peab triikima. Aga mul on kaks bluusi, mis nagu hädasti vajavad riikimist. Plus enda valged riiksärgi võiks ka nagu ära siluda, kuna esal septembril võiks nagu mitte kortsussärgiga kooli minna. Siis mul on kell kaks küünet, sellepärast, et need on suht välja kasvanud ja ma tahaks ikkagi kooli alguseks mingeid normaalseid. Ja Elisabeth läheb puhkusele nüüd septembris, nii et mõtlesin, et käin kohe ära. Siis ma lähen õpikutele järgi täna ja tonne koju. Ja neljandaks, kuna ma tean, et ma pean need ära pakkima nii kui nii ja mul on pakkimiseks meie eelmise korteri nagu mingid tapeedirullid, mis kuskil all olid ja ma leidsin nüüd üles, oli mingi, ei peagi poodi minema neid kinkepakke ostma või neid paperid, nagu õpikupaperid ja homme üleme, teeme juu tšikke, nii et siis pole aega ka enam midagi teha. Nii et peame alustama täna. Ma pean triikima ära kõigest kolm bluusi, kõik on siuksed triiksärgi moodi ja austades rääksin siin pika jutu maha. Ja nüüd ma üldse ei viitsi minna tegelikult riikima. See tundub lihtsalt nii suur ettevõtmine. Ei, ma lihtsalt teen ära. Ma lihtsalt ei ole endale võimalust küll lasta. Lihtsalt mina, Maria Võrdub, läheb riikima nüüd kohe praegu. Maks. Näete, maks. Oo, läheb soojaks juba. Miks ta säriseb? Okei, proovime seda nüüd uuesti. Auru, ma panen ka siit ühe peale näiteks. Okei, las ta nüüd soojaneb siis uuesti. Nii kaua ma vaatan seda materjali. See on tavaline riie, nii et siin ei saa mingit suuri piiranguid olla. Näed, silt disainitud Poolas. Näed, triikraud võib pesta 30 graadiga. Kurata, kas see on nii ebamugav asi, mida triikida, sest siin osad voldid siin nagu peavad olema ja osad ei pea, nii et kus ma tean, mida peab ja mida ei pea, kuidas üldse triikitakse, nagu kuidas ma teise peaks panema. Palun rääst, kui kellelgi on isu naerda minu üle, siis nagu te võite kohe välja klikkida, sest ma solvun. Üks asi, mida ma vanema juures triikides õppisin, oli, et kui triikid valesti, sa tulad üle triikida, nii et oo, vaadake seda, kortsud, me ei tunne neid. Nagu, kuidas ma tean, kuidas seda särkid riikida nagu? Ma nagu ühelt poolt riigin sirgeks, aga teisele poolt riigin kortsud sisse. No, tead, ma lihtsalt teen nii, et oleks lihtsalt natuke sirge. Reaalselt ma vannun korts läheb moodi, lihtsalt sellepärast, et inimesed ei viitsi riikida ja ma fiilin kõiki. Kui ma kunagi mehe saan, tema hakkab kortsust riik särke kantma. Nagu te nägite, siis triikimine väga ei workinud välja. Ma arvan, et kõige suurem probleem oli sellest, et ma teadsin, et ma absoluutselt ei pea seda tegema, sest meil on see mingi auruti asi ka, mis ma ei ole seal ka varem teinud, ma ei tea, kui palju see ära võtab, aga ma kujutan ette, kui mul seal mingisugune korts on, siis sellega saab ta nagu üldiselt sirgeks, siis ma olingi nagu, et tegin nagu natuke seal teist, aga ma ei viitsin rohkem. Tere hommikust vlog! Seekord alustame tänast päeva altkorruselt, sest ma ei mäleta, millal ma viimati altkorrusel vlogisin, sest alati on keegi kodus, ma saan major anxiety inimestes vlogimisest, nii et nüüd ma olen üksi kodus. Siin ma olen. Kell on juba oma jagu saanud, kell saab varsti juba 4. Terve hommiku ma monteerisin enda eelmist vlogi. Mul oli suur mure, et mul ei olegi septembris mitte midagi üles laadida. Aga siis ma saan aru, et kõikidest random klippidest ma järsku sain midagi. Nii et see on valmis, renderdab. Ja tänudab Sidni minu juurde. Tegelikult algene plaan oli, et me filmime täna juutšikke ja filmime oma juutšikke. Nüüd täna me filmid ikkagist ei saa ja homse osas keegi kindlalt plaan ei tea pildistama vist. Lähme kindlalt. Ja nüüd tõb Sidni siia, sest me pidime saama temaga linnas kokku, aga siis mulle lihtsalt öeldi, et Maria, sina oled täna kodus ja ootad kaks kullerit ära. Esimene kuller toob meile lõpuks ometi normaalsed söögilaua toolid, millest ma olen puudust tundnud väga kaua, sellepärast, et need valged lihtsalt don't make the cut, nagu need näevad nii ebaloogilised välja meie teiste värvidega. Siis tuleb veel mingisugune masin, mille mu isa tellis, mis tuleb nagu tunniajasta vahedega. Nüüd ma siin istun, ootan kullerit, kõik koosud on tehtud, tuba korras,
paperit õpikutele panemata, aga ärge kellelegi öelja. Ja nüüd ma tahaks teha ka Netflixi vaadata. Sõin isegi lõunad korralikult ja ma tean, et see peaks olema minu preparing for school vlog. Ja nüüd ma ei tee mitte midagi, et ennast kooliks valmis panna. Teen küll, ma puhkan. Ma puhkan ja vaatan Netflixi. Nii et see läheb kooliks valmistumise alla. Asusin just 30 Reasons Why'd uuesti vaatama, mul on viimased episoodid veel jäänud, mõtsin, et keskendun ja siis jõudsid meile armsad toolid. Ah, ma näitan teile before, praegused toolid on meil sellised valged värvi, mulle üldse ei meeldi, sest esiteks valged lähevad nii ruttu mustaks, teiseks nad ei matchi väga mitte millegagi, nagu nende mustade sellega läheks see kirju palju paremini. Ja kui ma päris aus olen, siis ma isegi mäletan, millised toolid me tellisime. Ma leidsin mingi mitte väga suure paper. No. Okei. Okay. Võid zoomin teid sisse. Kaks ühe lahti teha, et näha miksid on ja siis tõsta nad kuidagi. Mida? Kas te saate aru, et mina ei mäletanud, et ma oleks üldse juukseid tellinud? Need on nagu halli värvi. Tšau! Kuule, kas need hallid toolid on õiged, jah? Ei, mina ei tea, ma ei tea üldse mõjuksid tellisite, nii et siin ma võin need lahti võtta, jah, kuna need on kastides, ma võtaks nad lahti ära, muidu nad jäävad ette siin. Okei, selge, tavaid, tavaid, tšau. Kuidas ma annan siit lihtsalt nagu välja tõstanud? Ooo, struggling! Appi. Wow. No nii, te ei näe, aga ma viin tuppa ja näitan teile toas. Panin ühe laua juurde ja näitan teile nüüd kohe. Tool näeb välja selline, odake, et ta nagu natuke, et ta päriselus on veidike tumedam. Ja minu mõelest nagu selle toaga need lähevad nii palju paremini kokku, kui me kõik see ümber paneme. Plus kui te vaatate, et ta on nagu beige, no siit te näete hästi, beige sinaka segu ja siis sinine matchib nagu natuke selle sinisega, mis seal meil on. Tõeline test. On proovida, kas nende peal mugav istuda ka on. Kõrgemad kui meie eelmised. Süüa muidugi on täiega. Oh my god, on rest kõrgemad. Süüa on palju mugavam, ma kujutan ette. Isäsi, me kahtlesime veid selles, et nagu kuna siin on need ees, siis kui ma nüüd tahaks telekat vaadata, siis nagu ma pean ennast siit lükkamat välja saada, aga mulle meil täiega niimoodi istuda. Ma enda kirjutuslaua tooli peal istun ka niimoodi kogu aeg. Nii et mina tean, et mul nendega probleemi ei tule. Iseenesest, kuidas mu isa siia sisse ära mahub. Tere hommikust vlog. Täna on laupäev 31. august. Unbelievable. Kell on 10.17 ja tegelikult on Sini ka minu juures. Ta, nagu ma ütlesin, tuli jadavaadseks minu juurde. Ja nüüd täna meil on ikkagi Stjutšikide filmemine. Ja see on veel Niksi kaheaastane sünnipäev. Ja veel õhtul me lähme pildistama. Nii et oleks pat ennast mitte veidike kaside selle puhul. In fact, see oleks täielikult disrespectful, kui ma ennast natuke rohkem valmis paneks. Ma olen välja, nagu ma oleks tee rulli alla jäänud. Plus mul on kaks mega suurt pimpelit siin lõua peal, millega ma just tegelesin ja mis on nüüd veidikene ärritunud sellest. Ma nüüd hakkaks ennast veids valmis panema sellepärast, et aega on meil kahjuks veidike piiratud. By the way, kas te rast näete, kui loks mu juuksed täna on? Ma magasin nendega ja tavaliselt need lähevad siukseks sirgeks. Aga täna need ei läinud ja ma olen kinda shook. Okei, okay, update time. Make on nüüd tehtud. Tegime sellise tavalise natural looki, mitte midagi uut. Ja ma tahasin teile näidata. Meil on täna nagu üks Jutšikide filmimine, Niksi üritus ja siis on photoshoot, kus on veel kaks erinevat looki. Ja reaalselt ma praegu paksin suht kiirelt isegi. Mõtsin oma outfitid välja. Meil on esimene look, mis on siuke heledam kampsuniga pool sügisene, sest kampsun on vibe. Siis on Niksi üritusteks nagu kult. Siin on kõik hõbedsed detailid, eks? Ja siin on kuldsed detailid nende jalanõudega. Ja siis meil on veel üks sügisene look pärast nagu Jutšikide fotoshootiks ja siis selle panen ma enda heledate pükstega filmimiseks. Ühesõnaga, ma rääst ma ei mäleta, mille ma viimati nii palju asju kaasa vedasin kodust eemale, sellepärast, et nagu jumal tänatud, et siit on auto, aga sest muidu ma poleks neid kuskile panna. Oh.
juuksevärv on check, otsustasime sellise kasuks. Tumõtsime, et saies okei, okay, tundub hea. Ja me vaatasime, et siin näitab, et läheb täiega blondiks. Et võtsime selle. Aga nüüd me tahaksime brushi ka. Ma võtsin nagu kummikindaid kodust. Aga tahaks mingi brushi, et tahaks veits professional, aga nagu siin on lihtsalt siukesed asjad. Mis juukse, kus on mixing bowl ka? Ei, see on professional. Palju see maksab? 4 euro. Oh. It's happening. Viimaseks otsime me foliumit, et oleks professional. Me mõtsime, et nagu, kuna meil on mixing bowl, juuksari ja värv, et siis tahaks nagu mingit foliumit ka, et ta näeks cool välja. Ja ma ütlesin just Sydneyle, et see meenutab neid Ratchet Tana Mojo juuste värvimisvideoid, mida ta teeb kogu aeg. Yes, we are Walgreens. Even I am too ratchet to go out of my way to go to Sally's Beauty Supply. Sally's Beauty Supply is also not open at 2 in the fucking morning. Most people also don't dye their hair at 2 in the morning. Oh, whoa! Ainult, et me oleme veel rohkem professionaalid. Võta lihtsalt kõige odavam, ma arvan. Ma võtangi, aga ma ei... Ma arvan, et pole aega kaaluda väga. Ja vaata, et küpse... Seda ma vaatsingi, et vaata, et sa kogemata küpsetuspaberit ei võtta. See on nii asi, mida mina teeks. Need foilid hakkavadki 2 eurist. Ma arvan, et võta kas see või see lihtsalt. Nii, ma teen teile juuste asjade hauli, sellepärast, et ma ei tea siit, kas ma mainisin, aga me hakkame siit juuksid täna värvima tänases juutsikide videos. Ja ma reaalselt tunnen ennast nii professionaalsena, sest me ostsime kõik, mis vähegi võiks vaja minna. Meil on Sayosi, not sponsored, wish it was, ultra, mis iganes värvija. See on kogu komplekt, vaata, teate nagu videotest, nad ostavad nagu bleachi ja toneri ja selle, aga bleach nagu... Ja reaalselt, aga nagu see on kogu komplekt, siin on kõik korra. Aga ma teen ka lahti, ma suren ära muidu. Meil on mixing bowl lausa ja kahe... Siin on ainult üks. Ah, üks on see hagi ka, väiksem ja siis saab sellega eraldada ja kogu see komplekt. Ja see on veel sellises kotis, et me saame nagu harja ja need värvid ja kõik siia sisse. No peaaegu. Enam vähem. Ja isegi juukseharja, sest ma ei tea, miks siin juukseharja ei ole. Ma arvasin kojust, ma ei kammi juuksed kunagi. Honestly mood, mul isegi ei eksisteeri juukseharja. Ja siis ossime seda... No ütle, mis selle nimi on. Foliumit ostsime, et professional välja näha. Aga nüüd me hakkame sõitma, et mitte hiljaks jääda. Ja eks näis, kuidas meil juuksuri tööga täna läheb. Update, kell on nüüd saanud 2:30 ning ma näitan, kus me siis hetkel omadega oleme. Kas saad olukorda kommenteerida siit nii? Ma ei oska seda kommenteerida, ma ei tea, mis toimub. Ma lihtsalt tean, et ma näen veel kokassiga. Ta meenutab mulle nagu neid, kuidas see eesti keeles on, need foolium mütsikestegi inimest, kes on nagu mingi kaitsevad ennast nagu nendega. Ainult, et tal on nagu foolium pisikesed rastamoodi patsikesed ja nüüd me ootame mingi 10 minutit, selle siis loodetavasti saame süüa. Teate seda kunagist esinejad Eestis oli, ta oli mul lemmik, kui ma väike olin, ta olid suksed tšuu! Enne euro! Ma meenutan enne eurot endale! Kas te reaalselt saate aru, me lõpetsime filmimise, ma ei näita teile tulemus, sest see on saladus ja ma näitsin igal pool behind the scenes, aga te peate ootama, kuni see video välja tuleb, sellepärast, et see tulemus oli liiga hea, et teile spoilida. Aga kas te saate aru, et niiks üritus algas 41 minutit tagasi, see toimub ülemises ja me oleme nagu mustika keskuses sõitsime just mööda, kui kellelegi ütleb see midagi. Ja reaalselt me jõuame sinna 10 minutit nagu, 50 jõuame umbes sinna, siis me pargime, nii et me jõuame põhimõtteliselt tund aga hiljem sinna. Siis me peame väga minema. Tavaliselt see nagu saab läbi, enamasti see kestabki tund. Ja siis me peame tegelikult nagu edasi ka minema kohe. Nii et nüüd ma tunnen sellest halvasti. Ma tahaks kellelegi helistada teada anda, et me siis oleme tulemas, aga nagu ma ei tea otsed kellele helistada, nii et... Suus inimene ka seal on. Ma tunnen nagu Tana Mojo, kes mingi tundi hiljem kohale jõuab. Nagu see on nii shitty feeling. Reaalselt jõudsime mingi 57 ülemistesse ja kell on nüüd 17.11 ja me liigume juba edasi, sellepärast, et... Me praegu olema shootil juba. Jaa, sest me tegelikult pidime 11 minutit tagasi olema kesklinnas, sellepärast, et me lähme pildistama. Meil on fotograafiga kokku lepitud, et me saame kesklinnas kokku ja teeme veel 2 lukki ja me pidime 10 minutit tagasi linnas olema. Ja reaalselt meid võiti nii toreldat vastu missis, et me jäime 55 minutit hiljaks. Ja nad ise kandsid gift nagu mitte päägid, aga need kohvrid meile. Kodus tuleb unboxing, aga ma olen nii üllatunud, et nad still nii hästi suhtusid meisse.
Nii et nüüd me kihutame kesklinna, oleme natuke hiljaksend, aga that's fine. Ma etsin enda kaamera autosse sellepärast, et seda on lihtsalt too much effort kaasas vedada, eriti kui me tahame pillistada, eriti kui me oleme ajahedas, ma ei tahan, et me peaks paluma kogu aeg, et keegi hoiab seda. Mu esimene look näeb välja siuke, me võtsime Inchbox nagu mingi kampsuni laadse asja ja me liigume hetkel Rotermanni poole, et seal saad pillid saada ja siis õnneks saame Sydney autos vahetada, reaalselt Sydney. Ma tahan mainida, et the fact, et sul on auto täna, päästab kogu meie päeva. Sest kogu Sydney auto on nagu mingi meie väike korter praegu, sest kõik on lihtsalt meie asjud täis. Nii et liigume locationisse number 1 ja ma olen nii excited, et päris fotograafiga pilte saada, sest meil pole ammu siukest YouTube-idega fotoshoot ju olnud. Ootan, et see nurk üldse töötab. Update time! Kell on saanud nüüdseks juba veerand 9 ja me oleme Sydneyga jõudnud jälle minu kodurajooni tagasi. Me oleme täna reaalselt mingi terve Tallinna läbi sõitnud. Viimane kord, kui ma rääksin, oli peale Nixi seda üritust ja siis me käisin pillistama sellest, ma sain lihtsalt mingit montaažiklippe, kuna meil oli nii vähe piiratud aeg, kus selle aega me üritasime võimalikult palju erinevaid lokatsioone ja lukke saada ja meil läks reaalselt mega hästi. Shoutout Kaisanelele, kes meid pillistas. Ta oli nii chill, meil nagu me ei mea hiljaks, siin meil oli mega palju nõudmisi ja nagu me oleme nii palju millega put upida ja ta oli nii chill about it. Ta läks rong, nagu ta läks rong 7 ja me olime mingi poolest alles sõitsime, otsime parklad ja siis tal oli mingi 7 läks rong on ja oi jumal. 07 läks rong. No sinna kanti ja siis me olime mingi istusime kohvi, kus mingi, ai kuule 2 minutit on veel, et kas me ikka jõuame veel pilte teha. Üli nagu halvad kliendid, aga noh, meil läks hästi aga ja ta oli fine sellega. Ta oli nii chill, siis ma olin mingi jumal tänatud. Ja nüüd me käisime Lille poes, ossime omseks Lille, sest homme on 1. september. Ma lähen koju, teen mingi näomaski värkisärk, üritan ennast aega valmis panna. Ja hetkel ootame meie tervisliku õhtusööki Peetri pitsast, not sponsored wish it was. Me lähme koju ja ma tahaks mingi chilli õhtu teha täna. Tere hommikust vlog, täna on pühapäev 1. september, kell on 8.30 hommikul ja ma pole mentaalselt valmis selleks. Märksin pool tundi tagasi, tegin mingi patsiks endale pähe, sest ma ei tahanud juuksid pesta, ma lihtsalt ei viitsinud. Ja meil hakkab täna kümnest aktus, peaks sellest võis valmis panema. Drawback, kui ma reaalselt läksin enda sellele 10. lõpuaktusele, mis nagu pole nii piktiil, aga läksin sinna ilma meigite märgade juustega. Drawback to that. Hommiku update. Ma joon täiesti musta kohvi, sellepärast, et mul oli nii suur struggle ülesärkamisega. Sydney läks kell 5 laeva peale, see oli ka suht fun. Ja teta, ma hakkan lihtsalt kasima ennast. Ma ei suuda, ma näen nii kohutav välja. Ma räästan, kui sinu maad vist ei püsi rahti.